Isadi imta saat ana. Ndalin fakada. Gurba baka sundari. Nayi. Mali saat ani isadi imta. Ani tajiba bas. Mali basi wanga dura basi. Wanga basi. Abo tira ba. Mali sinje wanga basi. Wanga nani. To resa sila. Basi amara. Bo meti de. Abo basi sinje ya ina ta darbita sanu. Gabba. Basta wan basta man. Ha so jinkabu. Mana alman na sai take kana lan. Basi basta. Bas. Rumbas ne ga lafatin shi daga dije basi sa. Ati. Ana ga dista. Abo basi sinje wanga. Abo sa'ata na raza. Wani ruwa ba su ga daga masa ta. Abo da ruwa ga ba su da fadu godi. Shi gadin dizin yani. Da faja ti sinje ba. Bo no mas ko gara ti dem me malin kama miti. Abo na ma ka musu fakat. Hai. Wai wanti wani ba mu da ti abo. Da da fadu godi ruwa ga ti. Sai nu barasta mu. Me ga dabba do bala sa gidura. Bo ba su ga daga na wune jira ga. Malin ba ka. Wan ba su ba su ta. Malin ba sa. Wani bai ita. Abali. Akana man bai ne. Wata kan ga. Oh, kin daga wani. Me malin ka ba. Gayasi ni ka. Malin gayasa. Dala ol jirawu ol ne ke jira. Gabbas. Dala ka dala gantre ni so ka tas pas wala ka te yanzu. Amma bari gayas ta magadi yas. Ci gadin di sama go. Abo dira ka te ki jira. Wani ra gayasi sinje mana. A so shi tinka bu gayasi ru ra. Sitting jira dira ka ki jira. Dale. Abo iya ka idin si bidan Ni mana. ruwa ni ji ka fe dina. Haye da fur ne ka duka. Dole sai kana lada na kati. Ci gadi sara ni daga sani. Ati mi ti rizaili su da do. Chai vidi mo chai. Nas da chai vidi. Ini berbada asin jiral. Fidadin sa gar sri raka ni ta filikan. Umma chaya ti tana jalan jiral. Sina gar ci sa. Asin jira chaya ti tana jalan jiral. Ana ko balte mi. Gate ti sa kana ati sa warati sirra. Sina gar ci sa na wani dalun ma te fun ko biyan fidadin. Dafi asin jira chaya ti tana jalan. Amma fida. walitin sirasa. Na rafta kai. Assalamualaikum Bandi. Bu? Khay ya ma raftami. Ay Musa? Abu khay. Mali ma tu suka sa ta na ji. Baru kabbanatan lagi sampar biu. Batachan figa. Sana ni ribar awun su ko Ni sini. Ada namni dageni ti. Man la ta za ta. Ber gubadi ma sanka. Amma seperti deviste. Ya, kami ga kurban di ma kono. Gubadi ma eruna ma unda ki wa fa eguwe. Kaka eruna ma unda kasu finjam san. Ya gubba selan. Kurban ma khabira kay na mo. Khaiso. Bara ba ni du kubaya wo yon ta. Abasa tumo. Bara ba ni du kubati yon ta. Bar ilmi faayidaan qabu bar ilmi laa ilmi fadhiira kutteeti fadhii akkas godhaan saati fadhiira kutteelaan Khalas. Sambar dardarumma guute amma gobe akka eedaan fadhiin tun gisee sirra kutte akka feene zugooti bar si maraachiti akkasi bara laal gurbaa qabbanatan wedhagaa qabbanatan haala shamita sirra darbeeti kana dhiibuudhaan bara yaa wolal. kanaan saatis lan wannan geessinaan guutamee Bar gobe gubbaan amma gobe gubbaan silala wai. goobni goobelaa Gobe gubbaan akkana silala. Gizee deemus la. ajjila jaana La gizee deemus karaa kana la dibichuma qubela. akkana furra siraayila kana furratti Eh, mukuma karaa deemu bara la. muka kaniinaa Gizee isaati. Rakkoo qaloo ta'e ta'uu keenya kana gartani. eewwa Rakkoo shalaqoo qaloo san jiddu gizee isaati. Ani if duubaan deebi'a. yaabuu san If duubaan deebi'a. san dura dhaabbattee addunyaarraa fi hin galchinati tanii si lama halkan illee yoo deemte laal kophaan deebiillaan baatirii ifa qabadhuuti firaan illee isa yoo garti duran dhaabbate cee Ya, annabee taqa. Halkan taatu. dhiiran dabarsu dhalaan dabarsu warri maal duraan fuusisne san gubbaan qaanyii fixate godha qaanyii Gubbaan qaanyii fixee. gubbaa kana fuusisan malee yaa akkanatti ni baddi beekii Gurbaan qaanyii fixeeti. Ni fuusisna nuti abbaas ni dubbisa abbaanis. dhiiraas akkanuma hudduu qabeetuma sarkise namtichi qaanyii fixate intalaas akkanuma qabee harmatti
Shiitan maraa alqabu gurbaan nama dabarsu dide. Anlaa gama qiyyaa. Eefi beeylidaatii bira dabra malee namni bira hin ta'u ganaa isaas. Awwaa beeladaa san bira dabru irraa hin sodaadha. Yaa Rabbi fuula dura nu dhaabin isa. Irraa hin sodaadhaani. Dullummaan dabartee wayi osoo deebitee miinoo deessaaf silaa miinoo deessaaf silaa waan ati na godhe amma harricha kana asirraa qubseeti karaa waaree deema malee yeroonis dhiite arra ganda cidhaa jira yaani intala amma kabiraa sanii fuudha yaani innis xilaata kiyya yoon aari'uu baatamee illaalaa ni ilaala wallahi Kamisa? Sarin tulis. Aku gudati. Dufe wajah kaya kunno si video ni raw se uso ras. Hoya do. Ana si gere gunyan ne sa. Ya. Yaddo nin jarjara. Irani rekan wa. Yo Jabar inja. Harricha kana nasisite. Akam to be da wasana kana asdamarte. Sisi wasana kiyarra tiilan. Kaas gadina ragat. Yo na gamer batte ko mana raga harricha kana. Gurba Jabar. Ira ke sami. Da, owadu kana yara. Warning gor jara unta kam no to fati. Kaas harricha kana ira ke sami. Wasana kiyagu barra kaas harricha kana. Odu badu amano no jara afto antitu. Ham to ta gasin na gadina kini. Wasana rattaban be quladan. Sikin fita. Anti tu fica una maga dansa. Amma kanya kasi ni bariyaw. Oh kasi kinaran. Jadi kan tarawa. Jarjari ni mangguddong gandai ni be mangguddong gandai. Bay amma wasana kana kaisa tiket. Amang nimba. Nimba garu mangguddong gandai si jarjari. Ni jarjara bay wasana kana kaisa. Ndam nunti amata me ko jijirachu. Narra ga bay sin jaruba. Abu sirramban. Garu mangguddong wasani khaba yat. Jar summa dibdani online tani jirtani. Anu afu. Bay. Assalamualaikum. An sojin. Bay. Hason ka banu soji. Anjolle jayanga wa. Bay. Anil manin guddifat. Bay. Dando. Ana kana rati. Taban beeku mangguddoo miti. Waan feete fiddus. Waliilla la manguddoo sanis. Urmatana kaisa taagine gaddawa manguddu maafi ati khafiddu sanu. Assalamualaikum. Nagi Abba Jafar. Waalaikumsalam. Amansat. Suutai matani. Nala bakka kana arramni sinjiru. Ati duranu nama gari. Ukuran aja sinirra an sinin kabaje male kana fira. Atis dapu ka Muhammad. Muca Muhammad kanya dabado. Atis lan. Sunta je manguddo berkise suntai mata. Wantak. Timi frasa. Ho? Ati me duro baji de na timi. Ma woni ro wadab dani bisu. Amade me ko gudu. Lagi awu dijira jirta. Lale ambadin takkan gawon. Annagi anan hujum khiya kaisa. Dachi tiya kaisa. Jiraachu jira. Dhufeeti takkara lamarra. Tun dachi abbaa khiyyaati wasana khiyyaa narraa beekin dhachu. An zabana rorroo hedduu takka kaisaan ture dachi tan abbaa khiyyaa wajjin. Irra falmanni abbaan khiyya rabbi rahmataa godhuuf ichin irraa gale. Kaisaan tu rorroon tummaan an dhiisneen. An ammaa isa harka kaisan hin darbu jeetin. Ka inni kun mancaafi haamtuun na fiigu. An usee tumaan irraa callee jiraachuu jira. Haya an kana yoo furmaata naan goone yaa akhi akkamii wajji jiraan dubareen Oromoon aadaa fi sabuu. Boos na dhage. Bootoo maali wal dhabdan. Woo namti kee xuraa kana dhugaa seetan isin. Laal wani ro wal dhabdan. Mallee xuraa jaalanne. Dapu atillen. Bodaarsan. Dapu amalle atillen dapu. An cufeewu haasoo fardittiin jiraa ture. Amma dhage haasoo inni keessan kan lubbuu namaa baasu beetee ammaan tan. Dhageeffadha. Atis wasana kee nuti ni beekna manguddoon gandaa. Wasanni keessan abbaan keetii fi abbaan isaarra walii galanii wajji jiraachuu turan. Nuti ni beekna. Anguma baak jedhu kubsatatti. Wasana dhiibee achi nan naqe. Nuti ni beeknaan jee bara. Amma abbaan isaatillee lubbuun hin jiru. Mucaa kana akkanallee hin jeeni. Ayi. Laallateeti malee waan biraati miti kun. Dhaabbee ni laalla nuti amma wasana keessan. Dhagaa gurraacha tokko hin beektu. Dabre. Dhagaa gurraacha sanii wasanni. Dabre jirachi. Ayyaa jirana. Ati ni dabarte dhagaa gurraacha. Amboru nan gaafatinaan. Ala dubbiin dachiif onna bira dabarte. Dubbii garaa dachii nama ni hiiqesan. Kana ni beeksanii mi? Callishi yaaduu guyyaa. Furmaata akka yoon goone. Amma callisaa nu dhaggeeffadhaa. Nuti wasana keessan ni beekna. Ni bajaame ammoo. Abooti. Laal
dardara jettee akkanan godhatiin. Naamsa nama dhaggeeffadhu. Waan namni guddaa hin jee hayaa jee fudhadhu. Odoo namni guddaan haasa'u jiru nama sana hin deebisin dubbii. Wasanni laal wasana ittan dachiin teessanii tarabbii dachii irraa tuutan laal. Dachii san irraan turtu namni irra turu hin jiru nuti irraan turtu isinis irraan turu. Ilmaanumaatti dhalachaa deema yaabbi. Anarraa agarsiisaa baqa amma. Amma dhagaa isin jidduu laalle nuti dachiisan isin jidduu laalle nuti kaasini murteessu. Amma Atis namtichi kun wasana kiyyatiin dabrin. Hottume akaasin jeeti. Laal hagama harka mirgaa kun garteemi. Nama lagi argite. Amma yoo kana haa qabu goonu. Kaan laal giddee jira lubbuu namarraa baasa. Morma namarraa darbu beekee. eewa Akkam godhatu bamu kaan irra kam goonaaf meeyu. har'a wasanuma haya ka lubbuu namaa baasu laal wanni hundi qasaata ay maali ati maal rabbi maal sigan Kanamtini goonaa. ati ayli ti haddu Amma kana yoo daki siitutti dabru yoo jenne. Nu jeese Kaan nu ajjeesa amma. kana giyaa kun nusee furata nuuf ni furata amma naatu tiimaus Boo laa dachiin teeti laa Irraa agarsiisaa. dachiin teeti nuti garsiisa nuti hayti nu gaaf teeti. mucaa nuti beekame abbaa gaafa jiru Nuti amma bar kitaaba laallee jira. Haraaraatii manguddoo qaboobooti warra abbootii teenya wajji guddatee jedhanii handhuura kanallee ni beeytanii maa ana kanarratti yaa. abbaa keetti hojii nuti guddate ni beeyu Manguddoo walataan Wasana isaanii beeku. way ana haakami sila abbaan kiyya jiraate har'a kana niin dararamaanii kun. Wasana haaqni kiyya ni saama. yaa ilma kiyya Nuti argee akka isaa dhaaba. yaa ilma kiyya argee godho akaan sin jeeti manguddoo walchaanaa inni dhuftaniimi manguddoo ittanii dhuftaniimi nuti barwaanoo beenu lafa keenya bar Isin amma haqa murteessan haqa lafa keessan isin amma. nuti haqquma jiru Ciiti dabre dhuguma jiru isinii Wallahi billahi haqa hin goone dachii tunilleen ka fuulin kiyya naanaa baatu tanumaafuu yoo kannitanii kan harka keessan hin dabru rakkoon qabu garuu waluma himanna waliin nuti. nuti manguddoo yoo hin taane hin taane karaa seeraatiin Dachii manguddoo sababa dachii irratti warrummaa kuwwaatti godhee abbaa kiyya jiraate. Lola waan haasoo namticha kan. Loomni na jira. Irraa qaba qaba. Dhaabuqa Ani sanganaan. dhaabuqaati nama nagayaatiimi ufqa Irraa qaba waan haasoo lan. Waa abbaa keetii maraati. Qaba jiraate. nutuusi murteessu jiraame nutuusi murteessu jiraame afika afadha dachiite abbaa keetii fi abbaa isaatti hojii wal taanee nuti hawasana dhaabeef Dachiin tana mutu ganiiti. Ati qaygal naatu hin jeeti. ati kai gali bakka nuti an dachiiti yaan seeqannaa oofe Kai ogumaa fi imaanaan goroo. Kai gali ujuma kiyya kai saamu haa alaamala na godha. Nin gala. Kaya jamana sin jeeti. kai mee nuti Kai kophaatti mena hojjaa guddaa dhage yaa ilma kiyya. kai nuti amma nama guddaa Kai sin laa. Haa boojittiin cacaa jeetii. Amaana dhage. Kan Haa. ulaasaa duran tapharu boon namtichi kun mancaa garateen ni eeggata. Ilmaan kiyya xixiqqaan ulaasaa duran taphatan. Tasanii tasanii Amaanaa si dhabee abbaa si dhabee anna. ati kai deem Maalumaaf hin jira adda. ati kai deem nuti itti haasoo isaas sirraa gorsine sirraa qabna lafatti amma booda akka ilmaan gaditti sin dubbanne nuti sirraa godhe sanii bu'aati amma kai Bara humna dhabeetii miti firraa hin dhorkaa garuu ta'ee. humna ni qabdaa adeeroo harka nu darbiniiti Gaawwan sirraa qawti jeemi. nuti sirraa kaa nuti manguddoon sirraa yaanu Lakkii tattaanaa isinirraa deema. haa Guddoon ammaa isaa rabbummaa naga kiyya naa baasu. Rabbummaa naga kiyya naa baasu. An dachiin tu yoo adalteef isaa beekaan jaarrarraa hin itti tufee biraa deema. Jaaba. Awwaani kan isin ijaarsan. Manguddoo namtichi kun anammaan booda ka asinatti achi dabre. Mormuma isaa fudhattan antana isiniif himeen jee. Fixaddeen haasoo isinirra. Gaddaafaa. Amma asii achitti harkuun ammaan booda. Mancaa malee isin laaloon. Irraa isaan siin jee morma kana jedhu. Himee an namtichi gurbaan ni laallate ilaala. Gurbaan maamma kun. haya deem imran amma qabiira Sudah ada kita makanan kori. mujjeesaa bara mujjeesa ayya amma afeeffee miiri reediyoo yaan tubanaa